1897 елда Рәсәйдә узгарылган халык исәбе мәгълүматлары буенча Мәскәү губернияһендә 64 кеше башкорт телен туган теле санаган. Ә инде 1920 елда узгарылган ЯНИФ һөҗүмтәләре буенча Мәскәү калаһында 18 башкорт теркәлгән. Бүген баш калала 10 мең самаһа милләттәшебез яшәй. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыздың кунагы Максим Горький исемендәге Әдәбият институтының өлкән укытучысы, Башкорт этно-мәдәни клубы итәкчесе Ләйсән Әхмәдуллина. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Ләйсән, һеҙҙе бына ошо Башкорт этно-мәдәни клубы итәкчеһе булараҡ таныйбыҙ. Клубтың эшмәкәрлеге ниҙән ғибәрәт, ниндәй маҡсат, бурыстар шул турала ентекләберәк килеп китһәгеҙ ине. Biz 17 йылда үҙебеҙҙең эшебеҙҙе башланыҡ. Мәскәү башҡорттары ҡоролтайы менән берлектә һәм бына 17 йылдан алып 4 йыл буйы рәттән уҡып киләбеҙ бит инде. Башта балалар әҙерәк ине, шунан күбәйә барды. 2 йыл рәттән 19 йылда һәм 20 йылда беҙ грант алдыҡ бит инде. Башҡортостан етәксеһе гранты, шуға күрә был әлбиттә беҙгә бик ярҙам итте. Күберәк кеше беҙҙең дәрескә килә алды. Күберәк кеше беҙҙең турала белде. Күпме бала йөрөй һеҙгә? Әле 40 бала онлайн дәрестәр һәм офлайн дәрестәргә килделәр. Нисек үткәрәһегеҙ 40 балаға дәресте? 40 бала беҙҙең 40 балаға бер юлы ғына бөтәһен башҡорт телен индереп ултыртып уҡытып булмай. Әлбиттә, беҙҙең йәштәр буйынса бүленгән төркөмдәр, мәктәпкәсә йәштәге балалар һәм мәктәп төркөмө. Кемдер онлайн уҡый, кемдер офлайн уҡый. Кемгә нисек уңайлыраҡ бит инде. Һәм онлайн уҡығандар нимәһе һәйбәт, Мәскәүҙән генә түгел, башҡа төбәктәрҙән дә беҙгә ҡушылалар. Мәҫәлән, Санкт-Петербург, мәҫәлән, Ярославль. Үҙҙәре табып, үҙҙәре һорап, беҙгә мына шулай дәрестәр үткәрәһегеҙ икән, беҙ ҙә уҡығыбыҙ килә тип, шулай итеп иткәндәре бар инде. Ҡушылып киткәндәре бар. Офлайн дәрестәргә килгәндә? Офлайн дәрестәребеҙ беҙҙең шул уҡ мәктәпкәсә һәм мәктәп йәштәге балалар. Беҙ уларға төрлө, беҙҙең уҡытыусылар бер нисәү бит инде, белем бирәбеҙ. Беҙҙең белем биреү системаһы, принцибы тип әйтәйемме, ул теге мәктәп менән генә бәйле түгел, мәктәп программаһы буйынса гына түгел, ә ниндәйҙер нимә тип әйтәйем, ҡыҙыҡлы һәм ҡыҙыҡлы уҡыусыларға ҡыҙыҡлы булһын өсөн. Был беҙҙең иң беренсе шундай принцип инде. Балаларға ҡыҙыҡ булырға тейеш. Ғөмүмән бына һеҙгә килгән балалар, улар телде ниндәй кимәлдә белә? Телде төрлө кимәлдә белеүселәр бар. Кемдер аңлай, һөйләшә белмәй. Кемдер аңлай да һөйләшә лә. Кемдер тулыһынса бөтөнләй белмәй. Шуға күрә бер төркөмдә төрлө кимәлдә булыу әлбиттә ҡатмарлыраҡ, ләкин беҙ нейен таптыҡ, сараһын таптык, шулай да уҡытабыҙ инде. Бөтәһенә лә ҡыҙыҡлы булһын өсөн инде. Бөтәһе лә яраҡлы булһын. Һеҙ ғорурланған һөҙөмтә? Балалар теләп йөрөй. Балалар көтә һәм теләп йөрөй. Ата-әсәләрен һорайҙар, беҙ барабыҙ, ҡасан барабыҙ, бөгөн йома, иртәгә шәмбе барабыҙмы, барабыҙ, шулай итеп нитеп йөрөйҙәр. Балаларға бына башҡорт телен уҡытҡанда, ғөмүмән сит мөхиттә генә түгел, ғөмүмән Башҡортостанда ла тәрбиәселәр һәм уҡытыусылар әсбаптар етешмәүенә зарлана, ғөмүмән күргәҙмә материалдар юҡлығына. Һеҙҙең фекер? Беҙ зарланып тормайбыҙ, беҙ үҙебеҙ сығарабыҙ. Әсбаптарҙы ла, контент та үҙебеҙ эшләйбеҙ, видеоһын да үҙебеҙ яҙҙырабыҙ, аудиола, йырҙарҙы ла сығарабыҙ, ниндәйҙер видеолар, бәләкәй генә әкиәт кеүек форматтарда. То есть бөтәһендә беҙ ҡулланабыҙ дәрестәрҙә һәм үҙебеҙ генә ҡулланмай, башҡаларға ла файҙа килтерһен өсөн интернет селтәрҙәрендә ҡуя барабыҙ. Шуға күрә беҙ 19 йылда сығарғайныҡ китап «Родной башкирский язык Российской Федерации» тигән китап булараҡ сығарҙык беҙ уны. Һәм быйыл беҙ уны сығарҙык электрон китап итеп. Шуға күрә интернет селтәрҙәренән алырға була, бөтәһенә лә ҡулай булырлыҡ. Интернет селтәре тигәндән, әлеге ваҡытта бына башҡорт телен интернетта популярлаштырыу буйынса Мәскәүҙә уҡып йөрөүсе йәштәребеҙ бик әүҙем генә. Уларҙың интернет селтәрендә бер нисә проекттар бар.
Бына улар араһында мөгаен да әдәбият институтында укып йөрүсе безнең студентлар, буласак тәрҗемәчеләр дә бардыр. Һеҙҙең студенттар шулай бит улар. Безнең студент береһе мәсәлән Шәһидинова Айзира, ул безнең клубтың укытыусыһы, мәктәп төркемен алып бара, бик матур итеп алып бара. Үзе лә эшен ярата һәм балалар да уны шулхәтлем ярата. Һәм бына ошо теге матур мөгаллимә бер-береһенә ул әлбиттә нигә лә укуга ла файда килтерә, укуга ла һөҙөмтә бирә инде укыуҙарында. Әйткәндә, бына башҡорт әҙәбиәтселәре, әҙәптәре, тәржемәселәрҙең ниһайәт диплом алып, белгес булып ҡайтыуҙарын күҙҙә ҡаш көтәләр, тип әйтәйек. Нисә студент уҡый һәм уларҙың әлеге ваҡытҡа ниндәй уңыштары бар? Әлеге көндә 3 студент уҡый. Без йылда бер нисә хикәйәләрҙе тәржемә итеп торабыҙ инде. Улар шул хикәйәләрен ҡайһы берҙәре ебәрә конкурстарға, мәҫәлән, Рәсәй киңлегендә ойошторолған конкурстарда ҡатнашалар һәм бында ебәреп, бында республикала ниндәйҙер гәзит, журналдарда сығарып торалар инде. Студенттар тигәндә һәр ваҡыт күп кешене күҙ алдына китерәбеҙ, ә бында 3 студент. Әммә был әҙәбиәт институты өсөн шундай ҡәҙимге хәл. Был ҡәҙимге хәл. Беҙҙең институтта бөтә төркөмдәр дә бәләкәй генә. Итальян группы булһын, татар группаһы, буряттар группаһы бар. Улар барыһы ла бына бер нисә кешелек кенә. Һәм был формат әлбиттә бик уңайлы, сөнки уҡытыусының бөтә иғтибары, бөтәһенә лә етә. Һәр бер студентҡа барып етерлек кимәлдә инде. Димәк, шулай итеп, Башҡорт этно-мәҙәни клубы ул бәләкәй балалар менән эшләй, башҡорт телен өйрәтә, йәштәр менән эшләй интернат киңлектәрендә, һәм тағы ла бер һеҙҙең эшмәкәрлектең бер яғы тип әйтәйек, һеҙ өлкәндәргә инде балаларҙың ата-әсәләренә шәжәрә төҙөргә ярҙам итәһегеҙ. Ошо йәһәттән һөйләһәгеҙ ине. Дөрөҫ. Бер нисә йыл инде минең иптәшем Салауат Ахмадуллин ул иҫке төрки телен беҙҙең ата-әсәләргә дәрес итеп еткерә инде. Мәҫәлән, беҙҙең бәләкәстәр дәрестә булған саҡта, уларҙың ата-әсәләре мына ошо дәрескә кереп, ниндәйҙер белем алалар бит инде. Иҫке төрки теле ул ғәрәп графикаһында, ләкин башҡортса яҙылған бит инде, башҡортса йәки татарса. Һәм ошо яҙманы аңлаған кеше, белгән кеше үҙенең шәжәрәһен дә уҡый ала. Уҡып, тергеҙеп, ниндәйҙер мәҫәлән, ғаилә яҙмалары бар икән, шуларҙы уҡый ала. Көндәлектәр, мәҫәлән, хаттар. Һәм бына һөҙөмтәһе булдымы ошо шәжәрә өйрәнеүселәр ниндәйҙер үҙҙәренең ырыуҙарын асыҡлаған, үҙҙәренең нәҫелдәрен асыҡлаған сыраҡтар булдымы? Нәҫелдәрен улар үҙҙәренең әйәнейҙәрен уҡый алалар. Мына әйттем бит, ғаиләләренең ниндәйҙер элекке иҫке китаптарында яҙмалар бар икән, шуларҙы мына уҡый алалар инде. Һәм был эш бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыу алдынан бик мөһим булып тора. Әлбиттә. Тағы ла этно-мәҙәни клубтың ниндәй эшмәкәрлеген әйтмәй ҡалдырҙык һәм киләсәккә пландарығыҙ ниндәй? Эшмәкәрлек ысынлап та бик киң, ул дәрес бит инде ҙурҙар өсөн, бәләкәстәр өсөн онлайн һәм офлайн төрлө форматтарда. Димәк, өлкәндәр дә башҡорт телен өйрәнергә теләй? Быйыл мына беҙ башҡорт телен өлкәндәр өсөн дә үткәрҙек, бер нисә уҡытыусы. Ниҙәрҙең дә, хатта өлкәндәрҙең дә белем кимәле төрлөсә. Кемдер, мәҫәлән, Силәбе өлкәһендә, Ырымбур өлкәһендә тыуып, үҫеп, шунда белем алмай ҡалғандар бит инде. Шуға күрә мына әле үҙҙәренең белемдәрен яҡшырталар. Шунан һуң дәрестәрҙән башҡа беҙ төрлө мастер-кластар үткәрәбеҙ. Шәжәрә буйынса шул уҡ бейеү, орнаменттар буйынса. Быйыл мына үткәрҙек бит инде ҡомартҡы фестивале. Һәм шул ҡомартҡы фестивалендә беҙ ул конкурс, башта был фестивальға конкурста инә, мастер-класстар инә һәм гала-концерт. Мына ошо ҙур ғына сараны атҡарҙыҡ инде. Был конкурсҡа килгәндә, конкурста күп кенә балалар ҡатнашты. Башҡортостандан, Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән, шул уҡ Ырымбур, Силәбе, Санкт-Петербург, Ярославль.
Мәскәү һәм башка һәм өлкәләр. башка өлкәләр. Зур эш башкарганһығыҙ ысынлап та. Бына без ысынлапта күҙәтеп барабыҙ. Мәскәү йәштәре улар бик әүҙем, балаларына башҡорт телен өйрәтә, төрлө йәмәғәт эшмәкәрлегендә алып бара. Бына бөгөн Рәсәйҙең төрлө төбәктәрендә йәкшәмбе башҡорт мәктәптәре асыла. Мәскәү башҡорттары был йәһәттән нинди униәттә? Беҙҙең клубты йәкшәмбе мәктәбе тип әйтеп тә булыр ине. Сөнки беҙ йәкшәмбе мәктәбе булараҡ теге формально эшләмәһәк тә, беҙ уның функцияларын үтәйбеҙ. Һәм әлбиттә мына быйыл ата-әсәләр үҙҙәренең мәктәптәрендә лә тыуған телде өйрәнергә тигән ғаризаларҙа яҙҙылар. Демәк, ғаризалар тейешле кимәлдә теркәлһә, Мәскәүҙә лә шулай йәкшәмбе башҡорт мәктәбе асылыр дип өмөт итеп ҡалабыҙ. Өмөтләнәбеҙ һәм быны атҡарыр өсөн бөтөн өйҙө көсөбөҙҙө һалабыҙ инде. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла Мәскәүҙәге башҡорт этно-мәҙәни клуб етәксеһе Ләйсән Әхмәҙуллина булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.